tõusused Kalmer 1, Maidu miinus 1, Kalmer juhib 5-3. Kalmer saanud sisse 75% esimesi serve. Mõlemal tõusus miinus 1, üldseis 99.
Kalmer 0, Maidu miinus 3. Kalmer juhib 13-10. Kalmer tõstis oma esimeste servide osakaalu 77%-le. Maidu on saanud esimesi serve sisse 90%. Kalmer teinud 3 topeltviga. Kalmer teinud 8 ära lööki nendest 7 eeskäega. Äkki kaks põrget on teel. Okei. Ei. Oota. Oi, thank you.
Kalmer 0, Maidu miinus 3. Kalmer juhib 19-16. Kalmer teinud 5 topelt viga ja Kalmeri esimeste servide osakaal langenud 68%. Maidu oma 81%. Kalmer teinud 10 ära lööki Maidu ühe kohta. Ja Kalmer teinud 14 lihtviga Maidu viie kohta. Kalmer 4, Maidu miinus 2, Kalmer 1, 23-17. Thank you.
Kalmer 2, Maidu miinus 2, Kalmer juhib 26-22. Kalmer teinud 14 ära lööki Maidu 2 kohta. Ja lihtvigu on Kalmer teinud kolmada rohkem kui Maidu. 7 topelt viga Kalmeril. Ja esimeste servide osakaal on Kalmeril langenud 63%. Kalmer miinus 2, Maidu miinus 3, Kalmer juhib 27-26. Thank you.
siin väljakus seda teha. Kalmer tõusis nulli, Maidu miinus kolm. Kalmer juhib 31-28. Ja Kalmeri esimeste servide osakaal langenud 61%. Kalmeril 8 topeltviga. Match point. No, set point. Esimene set kestis 29 minutit. Kalmer tõusis esimese seti lõpuks tõhususelt 4, Maidu jäi miinus 3. Kalmer juhib 35-28. Kalmer teinud 20 ära lööki Maidu kahe kohta. Ja Maidu tõstis oma esimeste servide osakaalu 83%. Kalmer tegelikult 24 lihtviga Maidu 7 kohta. Thank you.
Kalmer 1, Maidu miinus 3, Kalmer juhib 36, 32. Teises setis Kalmer miinus 3, Maidu 0 ja Maidu juhib 4-1. Kalmer saanud sisse ainult viiendiku esimesi serve ja kolm topelt viga. Teises setis matši peale kokku tuli 11 topelt viga siiamaani. Kalmer ja Maidu mõlemad miinus 2 ja 36-36. Teises setis Kalmer miinus 6, Maidu 1, Maidu juhib 8-1. Hästi jõudsid, Kalmer, uskumatu. Thank you.
ees. Kaksteist lööki. Pikim punkt löökide arvult siia maani. Siks minule. Kalmer miinus üks, Maidu miinus kolm. Kalmer juhib 42-40. Teises setis Kalmer miinus viis, Maidu null. Maidu juhib 12-7. Ja Maidu on teises setis kõik esimesed servid sisse saanud. Kalmer ainult 40-70. Kalmer saanud neli topelt iga teises. Ühtki tõrjepunkti pole Kalmer võitnud teises setis. Enam pole Maidu saanud kõik esimesed servid sisse. Kõrad sa mõtled jälle. Neljas libast.
ära, teisel lõin mina. Ei, 15.30 peab olema, sa olid ühe ju pikaks. Näed. No igal juhul oli topelt liiga. Mis topelt? Oli või? Võrku läks. See oli esimene serv ju? Jah. Esimene või teine? Teine. Mida te teete? Älm! Noh, aga see ei teeta. No. See oli esimene topelt. -3 Kalmer, -7 Maidu, 46-42 Kalmer. Ühte mootor välja, gaasi tuleb välja. Ta mootor välja, kaas tuleb välja. No mida nüüd? 40-0 peab olema. 30-0. Jah. Ei! Oi, oi, oi. See oli vist väike, ei. Oi, kui suur ei see oli. Suurte tähtedega ei. Karjub ei. 30-15. 40-15. Mis sa jää räägid, Kalmen? Game läbi. Me rääkida statistikast. Kalmer -1, Maidu -8, -3, -8 langenud. Kalmer juhib 50, 40, pool. Teises setis on mõlemate tõusus -5. Ja 15, 15. Topelt viga. Ja Kalmer testis oma esimeste servide sisse saamise osakaalu 45%. Maidul on see langenud 70%. Thank you.
Kesa Tuul, ma tahan kuulda, mis nad räägivad. Kalmer 1, Maidu miinus 10. Maidu langus on olnud tohutu kiire. 54-43 oli Kalmer. Palju on? 4-2. 4-2, siis nüüd on.
Kalmer 2, Maidu miinus 11, Kalmer juhib 58-45. Teises setis Kalmer miinus 2, Maidu miinus 8. Ja Kalmer juhib 23-17. Kalmer on tõstnud oma esimeste servide sisse saamise 46%-le, Maidu 79%. Kalmeril 6 topelt viga teises setis. Ära lööki 9, Maidu 1 kohta. Tihtvigu 15, Maidu 10 kohta. Räägi selgemalt. Ma pean kõik liigesid juba kõrdi enne ära tiikida. Midagi lugesin siis valesti. Mis mäng see läbi? Servis Kalmer 59 servi, Maidu 52 servi. Kalmeri esimeste servide osakaal 54%, Maidul 85%. Kalmer lõi 14 topelt viga Maidu 1 kohta. Kalmer servis esimese serve 32, Maidu 44, teise serve 13, Maidu 7. Võrgu puutes servis Maidu sisse 3 korda. Tõrje vigu tegi Kalmer 13, Maidu 7.
Kalmer tegi neid tagakäega 8 eeskäega 5 ja Maidu tegi 5 eeskäega. Tõrje ära lööke sooritas Kalmer 7, Maidu tegi need ainult ühe, Kalmer lõi 5 eeskäega. Esimese serve ei saanud Kalmer kätte 11, Maidu 6 korral. Kokku võitis Kalmer 63, Maidu 48 punkti. Ära lööke sooritas Kalmer 31, Maidu ainult 3. 24 ära lööki sooritas Kalmer eeskäega, Maidu sooritas kõik eeskäega. Lihtvigu tegi Kalmer 41, Maidu 19 vastu. Kalmer tegi 20 lihtviga eeskäega, Maidu 13 eeskäega. Kalmer sundis Maidut viga tegema 13 korral. Ühe palju tegi Maidu sellised vigu ees- ja tagakäega. Maidu sundis Kalmerit viga tegema 4 korral ja kõikidel nendel kordadel tegi Kalmer vea tagakäega. See kõik kokku teeb tõhususe määraks Kalmerile 3, Maidule miinus 12. Mäletame, et Maidu püsis esimese seti miinus 3 peal ja veidi oli ta ka teises setis miinus 3. Conversionis on igal real edu Kalmeril ja kestuses pikkustes, punktide pikkustes on Maidu olnud edukam ainult 3-4 löögistes punktides. Nimelt siis võitis Maidu 37 korral, Kalmer 26 korral. Lent pallide ära lööke tegi Kalmer 4 kõik eeskäega. Ja sama palju tegi ta ka eeskäega. Lendpallide lihtvigu. Lõike löökide ära lööke tegi Kalmer 3. Ja sundis Maidut lõigatuna ära lööki tegema 4 korral. Lihtvigu tegi Maidu lõike löökidega 7 korral, Kalmer 4 korral, Kalmer tegi need kõik eeskäega.